Ministériu Edukasaun hatún ona despaxu ba Servisu Edukasaun Munisípiu no eskola sira atu implementa uniforme eskolár. Sekretáriu Estadu Ensinu Sekundáriu Jerál no Ensinu Tékniku Vokasionál, Domingos Lopes Lemos, hateten, Ministériu hatún ona despaxu ba Servisu Edukasaun Munisípiu no eskola sira iha territóriu nasionál atu implementa ona uniforme eskolár ho modelu oin ida de'it ba eskola públiku hotu iha Timor laran tomak. Maibé uniforme eskolár la'ós Ministériu Edukasaun mak prepara. Uniforme ne'e la signifika katak Ministériu mak tenke prepara uniforme. Ya. Agora daudaun ne'e, ita fó de'it nia modelu, fó nia kores, buat sira-ne'e hotu, tun ba eskola, mestre sira sosializa ba inan-aman sira, para atu nune'e haree inan-aman sira-nia hakarak ne'e hanusa. Maibé farda uniforme eskolár ba Timor tomak, ita iha ona. Uniforme nasionál. Bainhira ka la bainhira ne'e, ita hatún ona ba eskola, signifika katak la'o daudaun ona. Ministériu Edukasaun hatún ona despaxu ba eskola públiku hotu atu implementa uniforme eskolár ne'e, maibé diretór eskola balun seidauk simu orientasaun kona-ba implementasaun uniforme foun ba estudante sira husi sétimu anu no 10º anu. Sobre ba uniformidade ba farda sira-nian ne'e, ami hetan tiha ona orientasaun husi Diresaun Edukasaun Munisipál, katak sei prepara ba be sétimu anu de'it, ba ensinu báziku, sétimu anu, terseiru siklu. Ba terseiru siklu ne'e ba sétimu anu, ba primeiru, segundu siklu ne'e ba primeiru siklu, primeiru anu. Aí sira-ne'e maka sei prepara farda ida be uniforme ne'e. Ne'e ami hetan tiha ona orientasaun husi Diresaun Edukasaun Munisipál Baucau. Sei orienta katak la hanesan tinan uluk para be inan-aman sira hatama osan liuhusi eskola maka organiza, agora lae, Ministériu mak prepara, ne'ebé ami hein de'it orientasaun bainhira mak sasán sira-ne'e to'o, para bele ami hato'o tutan ba inan-aman sira para prepara farda sira-ne'e. Sin, despaxu ne'e karik, agora daudaun karik iha tiha ona Diresaun Edukasaun Munisipál, maibé atu enkaminha mai iha eskola sira mak ami seidauk to'o iha ami-nia liman. Hanesan despaxu eskrita ida be kona-ba uniformidade farda ninian ne'e, karik agora ne'e atualmente karik sei iha be munisípiu, seidauk to'o mai be eskola. Maibé iha orientasaun verbál ne'e ami simu tiha ona husi be Edukasaun Munisípiu. Ono, mas antes ami atu implementa, ami sei bolu inan-aman sira, ami sei hala'o enkontru no halo sosializasaun ba inan-aman sira, ami tau hanoin hamutuk oinsá mak foin ami bele implementa. Sirkulár seidauk tun maibé ha'u fiar katak iha tempu badak ami sei simu orden ida katak bele haruka alunu sira para prepara farda sira-ne'e. Antes ne'e, iha fulan Dezembru tinan 2024, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no Ministériu Edukasaun lansa ona uniforme eskolár. Lamberto da Silva, GMN.